Okay guys, Assalamualaikum sipu-sipu sahabat-sahabat semua. Okay, kita cas Simon petang-petang ni ya. Sebab dah dekat 2 minggu dah dia tak turun kan. Kita asyik bawa bibi terkukur saja kan. So Alhamdulillah tapau ekor. Mula-mula dia kacak pun tak jatuh. Tak tahulah kenapa, ketat sangat ke macam mana ke kan. Tapi Alhamdulillah lama-lama dia jatuh. Jom kita tengok. Okay guys, Alhamdulillah tapau ekor. Rasa macam ada tandang lah burung ni kan. Sebab Angga lambat jatuh tadi. So apa pun terbaik